Mosjid bútore goli no fari, añárattú rastar mazé duwá fora foijjé. Kiyólla mosjid mazé manúic beci ói giyé goi, rastar mazé manúic dui tin hátar ói giyé goi. Te hísabe rastar mazé añí, yar mazé sujjada bicáiyer, mosolla bicái, añí nuwás forir, nuwás fori de añí, fójoror óre kútba de, imam sábe kútba de, añí fójoror nuwás san kaza foijjí. Yián ki óibo náki no óibo, añí mosola ekkán añí dirak gorí sai. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggwá mukarram bái beci cúndor sual házir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tañí sual kúlasa óiye de, jumar din fozoror nuwás fori no fare tañí. Fóut ói giyé goi. Jumar mazé házir óiye saidde tañí ere mosjidor mazé zai no fare, baáre fora foijje, manúic bír, roc de etebare. Toi fozoror nuwás zette fóut ói giyé goi, untu imame kútba der, e thaimor mazé tañí fozoror nuwás foijje. Háli yián jayez náki jayez no? Añí onorar muúntun añár muazzaz báiyor sualor juwab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár muazzaz báiyor sualor juwab. E mosala yiánor mazé añár báiye ze amallán goijjé, incáallah biiznillah, one kútbar thaimor mazé fozoror nomás foijjé de, incáallah onor nomás ada ói zaibo goi, one, yáni, kaza goijjó deri, thaimor uore fori no faro deri. Sóhi hádis córif, Muslim córifor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها فإن ذلك وقتها. Muslim córifor hádis. Honikiyá duiyán sababe, ekkán diki nomás foitte fora giyé goi, ar ekkán sababe diki gúm giyé, tar no fa. Duiyán sababe nomás fóut ói giyé goi. E manúic íba zetúnot yad uiththé, ebbar ze honó thaimot imame kútba dók goi, honó ocubida nái. Bel uçók goi, honó ocubida nái. Zetúnor mazé tuñí iye nomásor yad uiththé, zetúnor mazé tuñí gúmottú uiththó, one nomásor adai gorí félaiba. فإن ذلك وقتها. رواه الإمام مسلم. Muslim córifor hádis. Hádis sóhi. Ei hádisor uore istidlal goríyore Ibne Taimiya, Cékhul Islam Ibne Taimiya, Imam Ahmod ibn Hambal rahmatullah alai, tañír ashábe riya, bekkúne hoódde ki, kútbar thaimor mazé fozoror nomás zodi no fore de óile, íba adai gorónor mazé honó kismor háraj nái. Ó digor imam ókkole hoódde ki no, kútbar thaimor mazé fozoror zodi imame kútba der, e surotor mazé insat íba wajib, kútba fúnon wajib. Etolla jumar nomás hótom ónor baade fozoror nomás íba fori dibo. Bas imam ókkole en hoiyé hotá. Kintu dolil tolil saite gele, dalail saite gele, yáni Imam Ahmod bin Hambal rahmatullah alai, digor Cékhul Islam Ibne Taimiya hoiyé de hotá yián rajeh endilla deha za. Kiyólla mozbut dolil. Tóile tanattún dolil mozbut asé. Ze forike kútbar thaimor mazé fozoror nomás no foribo, nomás hótom ónor baade foribo hoiyé de, tanattún dolil asé. Zendilla ki sóiya. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. Hádis wadeh. Añára mosjidor mazé giyí, ezzone ezzone fús-fús hotá hoór, báiye báiyattú kol aiccé, íte aste aste gorí kolor juwab der. Dahóttu manúic zibá asé, íbattú kútba fúner. Ítare hoódde ki? Nizam muta, no matis. Ítare hoódde, zibá íte asé hotá hoór ekkana ekkana gorí ore, báiyattú báiyattú kol aiccé de, íbare juwab der. Íbare hoódde ki, no matis. أنصت. En zodi hoódde óile, hoódde فقد لغوت. Yián hoódde tui ki goijjó? Yián kútbar thaimor mazé hotá, yián hotá no niki? No matis hoiyé de hotá yián no niki? Yián no matis hoiyé de yián to hotá. Hádisor moksod yián. Endilla uddá mana. Ezzon ezzonor hotá hoó ki gorér. Dhákottu manúic íbaye hoódde, no matis, kútba dedde no né? Yían hotá no né ki? Yían hoódde hádisor mazé, yíano hotá. Faqad lagat. Ar uggwá hádis córifot hoódde, عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب الناس، فقال: صليت يا فلان؟ قال: لا. قال: قم فاركع. وفي رواية: إذا جاء أحدكم يوم الجمعة والإمام يخطب فليركع ركعتين وليتزوج. Toi, tinnwá rowayat. Iínor motolob óilde, yaáni kútbar thaimor mazé ebbe ze honó hotá, ar zonore mana gorón yíano hotá, mana goijjé. Kintu dusára hádis iínor mazé yá, Hazrat Jabir bin Abdillah rodiyallahu taala anhu rowayator mazé sóiya. Imame kútba der, tui mosjidor mazé fisóttu goille dóro. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam kútba tiyar goráiyore sahabi ibare hoódde, tui dui rakát nomaz foijjós né? Hoódde, no fori. Taratari dui rakát nomaz for. Dusára rowayator mazé, فليتزوج, mane hálka gorí goró. Tóile hádis iín loi, iín bekkún de kawi hádis. Muttafaq alaih hádis, otóba Imam Muslim rahmatullah alaihi, rowal Imam Muslim. Muslim Córifor hádis otóba muttafaq alaih hádis. Buhári, Muslim dunór mazé asé. Tóile hádis unor mabainor mazé taharruz foredde uánttu no. Imame kútba der, tar baade ekzon arekzone hoódde no matis né, kútba dedde no né. Yían uddá ki re, logwor bútore, yían uddá hotá. Yían zodi Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé de óile, kiyólla muttafaq alaih hádis. Dusára hádisor mazé Hazrat Jabir bin Abdillah rodiyallahu taala anhu rowayator mazé hoódde, Rosul sallallahu alaihi wasallam kútba tiyar gorá félaiye. Tiyar gorá baade tui nomaz foijjó né? Hoódde no fori. Taratari dui rakát nomaz fori lage. Tóile kútbar thaimor mazé dui rakát nomaz Rosul sallallahu alaihi wasallam kútba tiyar gorá félaiye. Tóile yían mazé uggwá sual foredde, Rosul sallallahu alaihi wasallam tóile ubattú dui rakát nomaz hótom ó foijjonto tiyai accíl, kútba no de. Tóile ere kútbar thaimor mazé nomaz foijjé de hotá ehón di buzá gel. En gorí onora sual gorí gel. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uballe hotá hoibar thaimot kútbar douranor mazé iballe zetún hotá hoiyé etún hoiyé diye. Yar baade kútba tiyar no gorá. Ubar nomaz hótom ó foijjonto. Yían honó sobut nai, dolil nai. En gorí sual gorá no zaibo. Tóile mutamuti ahadis iínore bekkúnore saiyóre uggwá manúic fozoror nomaz fout ói giyé goi. Hádis córif hísabe zetúnor mazé tan faiyé yían ítalla wokto. Leháza imam kútba der, honó osubida nai. Tuñí fozoror nomaz foró, zodi tahiyatul mosjid fori faredde óile kútbar douranor mazé, ziba foroz nomaz fout ói giyé de fozoror, íba ekká fori no faitto. Leháza Cékhul Islam Ibne Taimiya al Hanabila hotá ziyán hoiyé, yían hotá bilkul rajeh hotá, yían buzá za, yáni one kútbar thaimor mazé fozor nomaz foijjé de yían bilkul sóhi ói zaibo goi, nomaz ada ói zaibo goi, yíanor mazé honó kisimor haraj nai, bela cúba. Acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.